iti dati nga ramit tayo. Gyamaan tayo man kabsat iti Diyos ta paay naman iti pagkakataon tayo sa kasta. Iti man kabsat nga gadal iti sasaw iti Diyos. Kamutay kabsat nga kinagpaiso na kabsat iti Diyos and nagsaya at itumunggal may sa kada tayo sa patuloy kabsat nga ipapay na kanya tayo iti pagkakataon kabsat nga tapnong kasta intay kabsat nga makaadal ken makdengeg kabsat kadagiti sa sauna ta awan kabsat iti no dagiti sa saw kabsat iti Dios nga intay dangdenggen ket patuloy kabsat nga may karkarga iti puso ken panonot tayo jimet kabsat nga hugutan tayo nga pigsa tayo ta awan kabsat iti pigsa iti maysa nga tao no awan kabsat iti sasaw iti Dios kanyana ket patuloy nga ijay nga nasipnget kabsat iti biag na ket pagnyaman ti kabsat iti Dios ta patuloy nga papay na dagiti pagkakataon kabsat ket ijimet kumakabsat nga dagiti pagkakataon nga papay kada tayo iti Dios ket di kabsat nga aramaten tayo kuma iti pagayatan na ken di mangpapigsa kabsat iti kararwa tayo kaskas ti kabsat nga aramiden tayo may sa kabsat nga pangararamat tayo ti pagkakataon ken tiyan sa kabsat nga ipapay ti Dios ta may sa kabsat atoy nga aje adda ti ubra kabsat nga adda kapaypayan na ket ije kabsat nga no makita kabsat iti Dios met aje panangpursigi tayo nga aje pagkakataon nga ipapay na kada tayo ket ije kabsat nga mararamat aje ije kabsat nga mararamat iti pagayatan na ije met kabsat nga tulungan na tayo ken dagiti sasaw na kabsat ket ije nga supig sa atay kabsat. Siguro kabsat dalan na ti kabsat ti kabsat tayo ni Ben ti panagkara. Magdasay ka kabsat ko. Tumugtay ko ulit ko sa atay ti tulong si Diyos. Tindaklan ka na nagparato ka Diyos hindi na nakabalin amin. Malaya ako kumapot. Nagan mo tatang ako. Pero mo naman kaya apot. Kas pa nagtultulit aramid ni dapat mi apot na niya apot ti nakita mga mulit ken babak nga nakita mo apot ikaw ang ganti puso mi ken kapanunutan ni apo nga mi nakakari nakaikariyan ta sangwa na mga apo dalasan na kami ang apot at noon maawat mi man dagiti nga sasaong nga mawan ni nang manggaganta tanga kanito ket may mulang ti puso mi apo. Lord ti santo nga spiritong kumati baon mo tapno agtang kanyamen apo tatang kanito at maawata mi dagiti sasaong nga ipaay mo kang runaan apo ket may pabiyag ni anyaman apo nga usarom no sino man apo nga sarang instrumento nga mangi paduyak-yak ti sasaom ket pulutam kumaapot ti naindagaan nga bibig na apo tapno mai parangarang na dagiti nga saom tinasaya at apo tapno maawatan mi kastamet apo si kaming agdengeg duktam apo ti kapanunutan mi tapno mapanunot mi dagiti sa saom ken may mula ti puso mi apo ken may pabiyag mi pay apo Lord ay nyaman pay apo nga ramiden ti kabusor tatapo nga mang gulo ating arahin ni dopragan mi babaan tinagan ni Apo mi Jesus. Ket Lord iat na ating aramid mi kanyam ta sikalang Apo ti kang runaan nga Dios nga mangawat dagitoy ket inaat mi Apo ti baligi simula ti rugi Apo hanggang ti lipas. Ket Lord isublimin Apo ti gloria ken pamadayaw takukuam amin dagitoy kunatay kakabsat ti. Amen. Mas panagtultuloy nga ron maning kakabsat iti nga aramid tayo. Kantaan tayo maning kakabsat iti Dios. Kadagiti at aramidin iti Dios iti biag tayo kakabsat. Kakabsat iti Dios. Kunana iti Biblia nakadado kita kakabsat iti mabasa tayo nga promesa iti Apo. No apay kakabsat nga nailanan dagitang promesa na tapnon kakabsat ada dayi pagkamangan tayo dayi ikutan tayo kakabsat ada kita iti promesa iti Dios kanya tayo ket dagita nga promesa na kan kakabsat nga agbaliw o dikit dagita kakabsat matungpal ta Apo giyaman kami ta sika o Dios iti naindaklan nga Apo mi
Sika itinangi, ted kada kami o apo itinamnama, tapnon makapagpatuloy kami o Diyos. Kat no, apay o apo nga, adda kami data ditoy, tapnon idaton mi manin o apo iti pamadayaw mi ken ka. Ket agyaman kami o apo. Kapsat kantahan tayo. Panginoon, lumalapit sa'yo ang puso kong nag-iisa. Kayo ang aming pag-asa. Panginoon, Panginoon, tugon sa aming dalangin, tapat kailan pa man aming kapayapaan. Pangako mo'y aming panghahawakan. Pangako mo ang tangi kong sandigan. Pangako mo'y tapat at magpakailanman. Ako ay di iwan o pababayaan man. Pangako mo'y aming panghahawakan. Panginoon, lumalapit sa'yo ang puso kong nag-iisa. Kayo ang aming pag-asa. Panginoon, tugon sa aming dalangin, tapat kailan pa man aming kapayapaan. Pangako mo'y aming panghahawakan. Pangako mo'y ang tangi kong sandigan. Pangako mo'y tapat at magpakailanman. Ako ay di iwan o pababayaan man. Pangako mo'y aming panghahawakan. Pangako mo'y aming panghahawakan. Pangako mo'y ang tangi kong sandigan. Pangako mo'y tapat at magpakailanman. Ako ay di iwan o pababayaan man. Pangako mo'y aming panghahawakan. Ako ay di iwan o pababayaan man. Pangako mo'y aming panghahawakan. Isang may kapsat, ako ay di iwan. Ako ay di iwan o pababayaan man. Pangako mo'y aming panghahawakan. Palakpakan di kapsat ni Diyos. Dahil nakakapsat ito sa mga sa Diyos kanya tayo. Una nakadagiti sasauna, hanatay nga panawan. Hanatay nga baybayan. Lakit di kakapsat tunggal may sa kanya tayo. Ikutang tayo kakapsat dagiti promesa iti Diyos. Kadagiti puspuso tayo kakapsat. Agyaman kami o apo ken ka. Dagiti nga o apo iti dawat ken kantami. Tinaga na Jesus kung natin kakapsat iti. Kablawak na kapsat, iti na yung nga rabi iti tunggal may sa kanya. Dahil nga rin kakapsat, iti sa iti Diyos nga, iti nga pag-in na dalan, iti na iti nga rabi. Awisin kayo kakapsat, iti Roma chapter 6, siguro iti kakapsat nga luktan, iti nga yung tayo nga adalon. Nung nakita tayo kakapsat, kunana dito, verse 23. Kadagiti supapak ti basol isu ni patay. Ngem tinaparabor asagot iti Dios isu ti biag nga agnanayon ken Kristo. Hesu Kristo nga
Apo tayo. Madaydayo kakabsat iti sao iti Apo. Pudno launay kakabsat nga idi na minsan ngayon tayo nga panagadal, naamuan tayo, narikna tayo, ken naawatan tayo kakabsat, iti kalawa, ken kauneg, iti ayat iti Diyos, iti tunggal may sa kanya tayo. Malagip tayo pa'y kakabsat. Nga kunana dita kakabsat, iti intay nga nangugan, intay nga naadal, iti sa nga lubungan, iti naging kasasaad na wano kalagayan na kakabsat, iso day tayong bagana dita. At da tayo kakabsat, iti babaen ko ma iti patay. Wano DJ ko na agnanayon nga pan nakaisina iti Diyos. Taawan iti tao ko na iti Roma chapter 3 verse 10 nga maikari iti sangwanan ng iti Diyos. Ngam ko na nakakabsat iti intay nga binasa. Yaman pay iti Diyos ko na nga gapu ken ni Apo tay nga Hesus Kristo. Naaddan tay kakabsat iti namnama nga may salakan. Amen. Ket awan iti sabali kakabsat nga pamaneknek ken naindaklan, kadakkelan kakabsat nga sagot, kadakkelan nga patunay iti ayat iti Apo isu nga rod di sagot na ni Apo tay nga Hesus. Babaen ken kuana. Kunana iti Efeso chapter 2 verse 4 ken verse 5. Ngem ti Dios idinto anabaknang iti kaasi gapu iti dakkel nga ayat na a pinagayat na kadatayo. Uray pay natay tayon gapu iti basol kunana dita kakabsat. Pinagbiag na tayo a mayranod ken ni Kristo. Kakabsat, DJ kakabsat, kararwa tayo, DJ kakabsat, kasasaad tayo nga naisina iti Dios kunana toy babaen ken ni Kristo. Babaen DJ nakaununeg nga kaasi na. Babaen DJ nagdakkelan nga ayat na kakabsat kunana dita. Naaddaan tayo kunana iti pannakairaman, pannakairanod ken ni Kristo. Anya DJ kakabsat. DJ kunana namnama nga makagunod iti pannakaisalakan. DJ kakabsat, naaddaan tayo iti waya-waya. DJ kakabsat, naaddaan tayo iti bundaway. Naaddaan tayo iti tsansa. Nga mayranod yan ti insagana iti Apo nga pagarian na. Ket kakabsat iti daytoy nga rabii, anya iti namnamaen iti Apo kanya tayo. Yan tangay, maysa tayo kakabsat nga nakarikna, maysa tayo nga nakapadas, maysa tayo kakabsat nga nakagunod iti ayat ken nagdakkelan nga kaasi iti Apo. Anya nga takakabsat di kalkalikaguman iti Dios. Anya di namnamaen na kanya tayo kakabsat nga nairanod iti dayta nga ayat. Naibilang wano nakasagrap iti dayta nga naglawa nga imbag ken kaasi iti Apo. Adda nga takakabsat kalkalikaguman met iti Apo. No sitay nga takakabsat iti makaaramid iti nasyaat iti padatay nga tao. Adda nga tamot kakabsat ururayen tayo, adda nga tamot kakabsat kalkalikaguman tayo met iti padatay nga tao. Kakabsat kasyumot gayam iti Dios. Numan pay kunana iti Isaiah, uray pay kakabsat kangangatuan ken kadadakkelan iti aramiden tayo. Iti imatang iti Apo, awan pay banag na, takaslarigis lang kunana, kaslanisnis lang. Ngem kakabsat adda gayam birbirukon met iti Dios. Adda gayam kalkalikaguman na. Ket dayta itintay nga adalin iti daytoy nga rabi. May satay kadi kakabsat nga nakaraman iti imbag ken ayat iti Apo. Dayta kakabsat itintay nga adalin itata. Kakabsat kunana iti Roma chapter 6 verse 1. Daytoy nga tay iti kalkalikaguman iti Apo. Kunana anya nga rod ti kunatayo. Agtalinaed tayo aya iti basol tapno umado iti parabor verse 2. Ni kaanuman datayo anatay iti basol kasano ti panagbiag tayo pay laeng kenkuana. Haan kuma kakabsat kunana ditoy. Haang gayam nga iti kalkalikaguman iti Apo wenno iti kayat na nga makita nga DJ kakabsat sinugbot na tayon gapu iti basol tapos kakabsat agbiag tayo manindi jay. Haan kuma kunana dita kakabsat. No diket di kakabsat anya nga ta DJ kayat iti Apo nga makita. Anya DJ panggep iti parabor iti Dios. DJ kakabsat ayat iti Apo nga inpariknana. Anya DJ urayen na. Kakabsat kunana iti Tito chapter 2 verse 11 ken verse aging gana iti verse 13. Daytoy gayam kakabsat iti panggep iti Dios.
Daytoy gayam iti kayat iti Apo kakabsat nga makita kanya tayo. Kas naka raman wenno nairanod kakabsat iti nakaununeg nga ayat iti Apo. Daytoy kakabsat iti isursuro na kanya tayo. Iti parabor iti Dios. Kunana dita Tito chapter 2 verse 11 aging gana iti verse 13 kunana kakabsat. Ta nagparang iti parabor iti Dios amangyeg iti pannakaisalakan kadagiti isu amin at tao. Kakabsat awan ilaklaksid iti Dios. Uray kasano iti katindi wenno kakaro iti basul gayam iti maysa nga tao anyaman ti kasasaad na dayta kakabsat ket maysa nga iyaw awisan iti Apo iti pannakaisalakan. Ket kunana isu iti gapuna no apay nga nagparang kunana iti parabor iti Dios. Daydi ti panggep na. Ket anya kakabsat iti kalkalikaguman na kunana iti verse 12. Nga isursuro na tayo ano pagtalawan tayo iti saan a kinasingpet. Ken dagiti tartarigagay anain lubungan. Agbiag tayo kuma asi paparbeng ken sililinteg ken sisingpet itoy lubong nga agdama. Verse 13 nga ururayan dayjay inanama anagasat ken ti panagparang asidadayag ti dakkel a Dios ken manangisalakan kada tayo ani Hesukristo. Kakabsat adda gayam ti duwa nga isursuro gayam iti parabor iti Apo. Iti panggep iti Dios kakabsat no apay nga pinaramanan na tayo no apay kakabsat nga DJ ayat na inparik na kanya tayo adda gayam kakabsat duwa lang ti isursuro na kanya tayo. Anya dayta kakabsat kunana toy DJ kunana pagpanawan tayo DJ dati nga makagapo no apay naisina tayo iti Apo. Anya DJ kakabsat isu dayjay basbasol nga nang patay DJ kararwa tayo no apay kunana nga imadayo wenno naisina iti Dios. Kunana ta kakabsat pagtalawan tayo DJ saan nga pagayatan iti Dios. Ket maikadwa kakabsat daytoy kunana iti verse 12 ken verse 13. Panagbiag tayo kuma nga si paparbeng iti sangwanan iti Apo. DJ kakabsat kunana toy panagbiag nga sililinteg kunana iti imatang iti Dios. Kakabsat daytoy kunana toy nga panagbiag nga sililinteg. Daytoy minsan iti pakaykawkawaan wenno pakalalilawan wenno kakabsat pagkamkamalyan iti nakad-ado nga tao. Nga iti ammo kakabsat iti tao no ibaga tayo nga panagbiag iti kinalinteg, kinaperpekto. Wenno haanin nga makaaramid iti biddot. Kakabsat haan nga dijay iti panggep gayam iti Dios. No diket di ibaga natoy kakabsat nga panagbiag iti kinalinteg. Adda palang umun-una nga panawam, adda palang umun-una nga talikudam. Adda palang umun-una kakabsat nga isardeng mo, sakbay ka nga makapagbiag yan ti dalan iti Apo. Isu dayta kakabsat di bagbaga na toy nga panggep iti ayat, panggep kakabsat iti parabor, panggep iti nagdakkelan nga kaasi iti Apo. Duwa lang gayam kakabsat. Taan niya iti panggep iti Dios kakabsat. Dayta lang may maysa nga kararwa tayo ti kalkalikaguman na nga may salakan. Isu ngarud nga kunana di kapapatgan iti insagot na awan sa bali ni Apo tay nga Jesus ta apay kas di kapatid dayta kararwa tay kakabsat. Nga kayat na di dati nga nakay yadaywan tayo iti Apuhan ko mga dijayin kunana yan ti binasa tayo Roma chapter 6. No diket di kunana sursurwen tayo di panagbiag nga makay ayon iti imatang iti Dios. Nga anya dayta kakabsat kunana iti 1 Peter chapter 4 verse 2. Di kakabsat kunana ta panag pakasanto iti imatang iti Apo. Nga ulitog kakabsat daytoy nga panagpakasanto haan nga di panagbalin nga perfecto. No diket di kakabsat adijay di inot-inot adijay di panangikarkarigatan adijay kakabsat di dakkel wenno nasged nga tarigagay tayo nga dijay ammo tay kakabsat nga isu iti mabalin manin nga pakayadaywan tayo iti Apo hanga dijayen iti ituloy tayo nga pagbiagan kunana nga rod. Ket iti rugyanan tayo wenno ituloy tayo nga pagnaan DJ ko makakabsat panagbiag nga makaiayo iti Apo. Dayta kakabsat gayam iti kalkalikaguman iti Dios. Isu ngarud nga dapay gayam mabasa tayo. Aramid chapter 17:26 aging gana kakabsat iti 30.
iti Diyos kunana jay, pinalabas na iti kinakuneng kunana jay. Tapno kunana maamam mo iti tao iti Diyos. Anya DJ kakabsat kunana jay nga pinalabas iti Diyos iti kinakuneng. DJ kakabsat ibagbaganat ta nga kinakuneng. DJ awan iti kamalayam, awan kakabsat iti consciousness mo nga DJ nga ubraem hanggayam makaayo iti Apo. Dayta nga iprak-practice mo, dayta nga pagbibiyagam hanggayam nga may kari iti imatang iti Apo. Pinalabos kakabsat iti Dios DJ. Ket na nga saun hanatay nga inukuman iti Apo. Hanatay kakabsat nga hinusgaan iti Dios. No diket di kunana pinalabas iti Dios DJ. Tapno makilala tayo pa'y iso na kakabsat, maamuan tayo pa'y, iti kinaunag, iti grasya na, iti kinalawa, iti kaasi na, iti kakabsat, kinaunag, iti panagayat na dayta nga kararwa, iso nga no apay. Inikkan na tayo pa'y iti tsansa tayo, iti gundaway tayo. Dayta kakabsat, gayam iti panggap iti Diyos. Kat kakabsat, dayta lang gayam, iti duwa nga isurusuro na kanya tayo, duwa nga panggap iti Apo. Tagamin kakabsat, kayat iti Apo kas nangagantay idi han nga kayat nga dayta nga kararwa nga sinubot iti kay suna nga anak na agpatuloy yan ti ammo na kakabsat nga pakaysagmakan manin iti kararwa nga agnanayon. Ngawin nga rod kakabsat maituloy iti tao iti araramiden na nga pagragragsakan nga haan nga pakaykaryan hanga makaiayo iti Apo. Ngam ti ungtuna gayam anya iti kunana agnanayon nga dusa, agnanayon nga tuok nga awan inggana iti apoy. Hanga DJ kakabsat iti panggap iti Dios no apay nga inted na iti anak na. No diket di kakabsat kunana dita kayat na nga dayta kakabsat kararwa nga isu iti nakapatpateg. Mapagpanawan kunana kakabsat DJ makagapu no apay nga naisina. Ket kakabsat iti masursuro ko mga pagbiyagan, dayjay. Panagbiag na may kari iti sangwanan iti Apo. Ket no apay kakabsat. Kunana iti 1 Peter chapter 4 verse 2. Iti sao iti Apo kunana dita. Tapno iti tiyempoyo pay anat dapay iti lasag, di kay agbiag. Amay paay kadagiti derrep dagiti tattao no diket may paay iti pagayatan iti Dios. Tati aldaw ana palabas imanayen a panagaramid iti pagayayatan dagiti hentil. Kakabsat gusto ko man no awaten tayo dayjay kunana panawin nga hantay nga naamuan, hantay nga naawatan, hantay nga narikna iti ayat iti Dios, iti kinaimbag iti Dios nga kastoy iti dati nga nagbibiyagan tayo kunana dita kakabsat. No diket dita ta ipakpakaawat iti Apo, iti ayat na, iti kinaimbag na, iti grasya na, kunana kakabsat. Daytoy pumamutin, iti panawin, kintyempo, kunana tapnon. Aramiden tayo mutin, di pagayatan, iti Apo. Tapno kakabsat, dayta nga kararwa, nga kalkalikaguman tayo, nga may salakan, at damanamnaman nga pan na kay salakan. Dayta iti panggut na kakabsat. No apay nga dayta gayam, iti kayat, iti Apo, iti panggap iti Apo, iti parabor na wenno naguneg kakabsat nga ayat na kanya tayo. Kunana ta, iti tiyempo nga napalabas, umanay puman kunana kakabsat. DJ iti datin kakabsat nga nagbiyagan tayo kunana ditoy. Katata tayong parik na iti Apo, iti ayat na, inted na kakabsat, iti sagot na kanya tayo. Han ko mga rod nga dijayen. Ta DJ nga rod kakabsat nga nagbibiyagan tayo nga nayadayo tay iti Dios. Amen. Ijay nga rod kakabsat nga natay DJ kararwa tayo tapos kakabsat ijay ulit iti pagbiyagan tayo. Dayta kakabsat iti kayat iti Apo nga maawatan tayo. Isu nga kunana ta iti aldaw ana palabas. Ijay dati kakabsat iti nagbiyagan tayo han ko mga dijayen. No diket di kunana iti natdayo pay nga tiyempo ken panawon. Daytoy abasit kakabsat nga gundaway nga iti Apo panawin ko madaytoy kunana nga pangarami din iti pagayatan iti Dios. Ket anya dayjay pagayatan iti Apo isu dayjay kakabsat kunana isursuro na tayo kunana iti panagbiag nga may parbeng iti sangwanan iti Dios. Anya pay kakabsat apay nga dayta iti panggep iti Apo kunana kakabsat iti 1 Peter chapter 1 15 aging gana iti 18 kunana dita kakabsat.
Nudiket, verse 14 kakabsat. Kas anak iti kinatulnog, di kay anamungan dagiti dakes at tarigagayo, idi adda kay pay iti kinaningning. Nudiket, kas dijay nangayab kada kayo, isu ti santo, ag santo kayo met, iti amin akita iti panagbiag. Taaddaan ay surat, ag santo kayo, tasyak, santo ak. Ket no awagan nyo nga ama, dayjay di mangidumduma kadagiti tattao amang hukom, kas iti aramid iti tunggal maysa. Agbiag kayo asibubuteng iti Diyos, iti bayat iti panaglasat yo. Nga amuyo, anasubbot kayo iti baring-baring a panagbiagyo, nga impatawid kada kayo dagiti ammayo, saan anaaramat dagiti agrup sa akas iti pirak ken balitok. Nudiket gapu iti napateg adara, daydi dara ni Kristo akas dara ti maysa a kordero, nga awan iti pagdaksan na ken tulaw na. Kas jay ti kapateg kakabsat iti naisagot wenno iti pinangtubos kanya tayo. Ket kakabsat di nangawis kunana ditoy no apay nga dayjay iti panggep iti apon nasantuan. Dayjay bigbigbigen tay kakabsat nga ama tayo. Dayjay kilkilalanen tay kakabsat nga Dios tayo kunana nasantuan. Ket dayjay met gayam iti kalkalikaguman na kanya tay kakabsat. Bilang kunana mangibilbilang kanya na nga ama. Iturturing na tayo kanya, iturturing na tayo kakabsat nga anak. Ket no kasano kakabsat nga iti Dios ama. Ket nasantuan kasjay kumamot iti anak. Haang kadi kakabsat nga minsan kun kuna tayo kadagiti anak. Isu nga kasta dayta nga anak ta kasjay gamin di naganak na. Amen. Malasin mo di anak, di naganak iti anak. Gapo di may pakpakita, wano di addayan ti anak. Kas di mo't kakabsat iti kayat iti Diyos kanya tayo nga makita. Iti Diyos kakabsat na santuan kadi. Iti Diyos kakabsat na lintag kadi. Amen. Kas di mo't iti kalkalikaguman na gayam kanya tayo. Takakabsat ko na natoy haan lang nga pirak ken balitok iti nay bayad. Nga gatad kakabsat nga pinangtubos iti kakaro ken katindi kakabsat iti basol iti sangalubungan no diket di kunana deji napateg nga dara nga awan pulos iti tulaw na deji bugbog tong nga anak iti Dios ket deji iti kalkalikaguman kakabsat iti apo ket ulitek deji panagpakasanto kakabsat haan nga deji panag perpekto no diket di kakabsat deji kunana toy nga panagbiag tayo nga may parbeng deji inot-inot kakabsat nga may ayon tayo di biyag nga kas in pagbiag ni Apo tayong Jesus nga intay nga inadal idi na minsan. Ket kakabsat no ibaga tayo nga panagpakasanto haan nga insigida dayta. Hang nga giddato dayta isugarod nga panagpakasanto proseso. Amen. Nga awan kakabsat iti nagsursuro nga sigida na perfect na haan kakabsat. Syempre no adalim pa lang hamo pay nga ammo aging gana nga main-inshare mo kas jay kakabsat dayta ket anya dayjay kakabsat dayjay biag ken wagas iti panagbiag kakabsat nga inparang inpakita ni Apo tayong Jesus nga may kari yan ti pagarian iti ama dayta dayjay kananad ti kakabsat nga nangawisan iti Apo kanya tay nga panagbiag yan tangay kakabsat agkalkalikagom iti tunggal may sa kanya tayo nga maibilang kas pudpud no nga anak dayjay bigbigbigen tayo nga ama tayo di Diyos nga sa langit. Nga isu ko na iti nangayab kanya tayo nasantuan. Agpakasanto tayo kumangarod. Iti isu amin nga kita. Iti panagbiag tayo. Kaapay kakabsat. Di papanan tayo ko na iti Apocalypse chapter 21 verse 27. Di kalkalikaguman tayo kakabsat nga pagarian iti langit. Kuna na jay nasantuan nga diso kakabsat iso nga rod nga ik-ikan na tayo kay iti gundaway iti Apo ditoy daga tapnon kakabsat may kawis tayo dayjay nga panagbiag takakabsat ijay iti idadatag tayo kakabsat iti sangwanan iti Apo hanto nga dijay kakabsat iti panangikawis no diket di panangukumton kakabsat iti Dios dijay ket kunana dijay lang naikawis kanya na, naipagbiag na kakabsat, iti nasantuan nga panagbiag, kas impagbiag ni Apo tayong Jesus, iti karapat dapat wano katanggap-tanggap ijay kuna nakakabsat nga diso. Takas kuna nakakabsat, requirement, dayjay iti isisirrek tayo iti pagarian iti Apo.
ket kunana awan iti anyaman nga sumrek idjay kunana nga kita iti narugit. Iso kakabsat nga agyamyaman tay pay iti Apo. Ikan na tayo pay iti pawayway. Ikan na tayo pay kakabsat iti palugar tapnon. Diji pasit pay kakabsat iti biag tayo nga haan pay nga naurnos, haan pay nga napalenteg, haan pay nga napasanto kakabsat iti sangwanan iti Apo at dapay gundaway tayo. Iso nga rod kakabsat nga nakawaywayatay pay nga maamamwan, mangmangegan, mauawatan iti sasaw iti Apo. Nga ulitek do walang met iti isursuro na kanyate kakabsat. Dijay liklikan tayo, dijay mangrugit yan ti kararwa tayo, dijay mangisi namanin yan di kararwa ti kakabsat nga pinagbiag ni Kristo. Ket kakabsat iti inuten tayo nga suruten nga pagbiagan numan pay narigat. Dijay biag nga kas in parang ni Apo tayo nga Jesus nga isulang nga kung kuna tayo iti biag nga may kari kakabsat iti pagarian na. So nga rod nga kunana, hantayo lang nga naawis, Filipos chapter 1 verse 29, nga mamati ken ni Kristo. No diket di kunana jay, makipagsagabamot ken ni Kristo. Taapay kakabsat, iti panagbiag iti kinasanto, hanga kas jay iti kaalisto na kakabsat. Kunatay nga rod, awan iti sabali nga kalaban mo dita, no hanga iti bukod mo, nga pagayatan. Takunana kan kanayon kakabsat nga makilablaban daytoy iti pagayatan iti Apo. Ket no kakabsat kalkali kaguman tay metlang gayam nga mairaman yen ti inawat ni Apo tay nga Jesus nga kas kunana tattayan ti nabasa tayo nga kang runaan nga sagot iti Apo kanya tayo deji bihag nga agnanayon deji garud kakabsat kunana inuton tayo nga pagbiagan dayjay inuton tayo nga ikarigatan nga pagnaan dayjay in parang in bati kanya tayo ni Apo tayo ni Jesus nga dayjay kunana iti may kari nga biag iti pagarian iti Apo tadayta lang kakabsat iti panggep na dayta ayat dayta kaasi dayta parabor iti Dios nga aging gana tatta kakabsat maramramanan tayo aging gana tatta kakabsat mapadpadasan tayo aging gana kakabsat tatta laslasapon tayo taapay kakabsat iti sao iti Apo nakawaywayatay pay nga dundundun nakawaywayatay pay nga maawawatan ket kakabsat daytoy ket maysa nga kinaimbag pay iti Apo daytoy ket maysa pay nga ayat iti Apo kanya tayo takakabsat hanga amin nga tao adda kakabsat iti pannakaawat na iti ebanghelyo iti Apo adda kakabsat iti tarigagay na nga mangawat iti sao iti Apo ket kunanat toy kakabsat deji pakpakaawatan deji ikan iti Dios iti pannakaawat tapnon makapagnayan ti dalan iti Apo kakabsat kinaimbag iti Dios dayta parabor iti Dios dayta anya kadibinasa tay tatay haan nga kayat iti Dios nga adda kumauray maysa nga may sagmak no diket di ko na jay makaawat iti parabor ken makaammo ko na nakakabsat iti kinapudno ano iti kinapudno kakabsat dayto ebanghelyo nga intay nga dungdungdung dayto sao iti Apo kakabsat nga may dandanon kanya tayo tapnon makapagnatay kakabsat nga may kari yan ti dalan iti Apo tatakakabsat anya pa iti panggep iti Dios kunana ditoy apay nga dayjay kunana kakabsat iti sao iti Apo kunana adda gamin kunana kakabsat iti Acts chapter 17 verse 30 to 31 kakabsat adda aldaw nga intuding iti Apo han nga agnanayon diji garud nang ngagantayo iti Domingo han nga agnanayon kakabsat iti parabor iti Dios hangag na nayon kakabsat iti kinaimbag iti Dios hangag na nayon kakabsat iti ayat iti Dios ipaay na kadagiti tao nga haanin nga dapat nga pakaypaayan iso nga kakabsat dayta ko maitilaglag iton tayo nga habang ikan na tayo pay iti Apo iti waya at dapay kakabsat iti gundaway nga iti Dios kanya tayo dayta ko maiti tiyempo ko na jay nga kailalaan tayo dayta ko maiti tiyempo ko na nga sapulin tayo iti Apo diji pagayatan iti Apo ko na nakakabsat tadumteng ko na adda iti intuding iti Dios adda kakabsat intakda iti Apo nga dayta nga gundaway dayta nga tiyempo agpatingga dayta nga ayat iti Apo agpatingga dayta nga kaasi iti Apo agpatingga dayta nga grasya iti Apo agpatingga ket anya iti sumarno kakabsat pangukom iti Apo iso nga rod nga adda iti adal tayo adda iti mangmangugan tayo kakabsat nga dumatag tayo iti nasantuan nga pangukuman iti Apo once kakabsat nga intudingan iti Dios dayta nga gundaway
Kat dayta kakabsat, iti pangilikliklikan iti Diyos kanya tayo. Iso nga rod nga ipakpakaawat na. Nga sakbay ko mga dumteng tayo iti dayjay nga aldaw, dayjay nga kanito, dayjay nga tiyempo, dayjay panggep, iti ayat iti Diyos kakabsat, makita na kumakanya tayo. Dayjay kakabsat, iti kalkalikaguman iti Diyos. At dati aldaw kakabsat nga into din iti Apo. Hangag na nayon nga aldaw para kanya tayo kakabsat. At da iti waya, dumteng iti kanito kakabsat. Haanin nga gundaway, nudiket din panangkom iti Apo. Dayta ko makakabsat iti laglagipon tayo. Iso nga no apay kakabsat, dayta iti kunana nga gapu kadi ta iti parabor iti Apo nagparang kanya tayo. Ket usaran tayo laktayan ti dati nga nangusaran tayo. Haan kumakunana kakabsat yan ti binasa tayo tatay. Nudiket di dayjay kumakunana kakabsat. Nagparang iti parabor iti Apo tapnon kunana pagnaan tayo deji pa kay aywan iti Diyos taday ta kakabsat iti kalkalikaguman gayan iti Apo bilang nakapadas bilang nakaraman kakabsat iti kinaimbang iti Diyos ket kakabsat kaanong iti tama kakabsat nga panawon kaano kakabsat iti rumbeng nga pannagna tayo yan ti kayat iti Apo kunana kakabsat 2 Corinthians chapter 6 verse 1 ken verse 2. Haan nga into no bigat, haan kakabsat into no sumarong nga aldaw, kunana jay, iti aldaw, iti panakay salakan. Diyo kumakuna ng awaten iti parabor iti Apo, nga awan iti mamaay na. No diket di kunana di kakabsat. Usarin nyo kunana, iti panakay, para iti panakay salakan nyo. Haan kakabsat nga, ipagpaliban kayo. No diket di kunana, ita, taapay kakabsat. Kunana nga rod, hantay nga ammo, iti mapasamak inton biya. Amen? No diket di kakabsat, tatatik ikan na tayo iti waya iti Apo. Ita kuma, kunana, iti aldaw, iti panakay salakan tayo. Ita kakabsat, iti umno nga tiyempo, kunana nga rod. Hebrew chapter 3, Hebrew chapter 4. Numanggan tayo iti tumot, iti Apo kunana jay, hantay kuman patpatang tunong iti puso tayo. Hantay kuman kunana kakabsat, ijay nga, ipampamayampay, taapay kakabsat ulitot, han nga amin nga kanito at da kanya tayo. Kunana, iti aldaw, iti panakay salakan. Daytoy iti natatama kakabsat, sa tatanap, narit na tayo, naramanan tayo, iti ayat, iti Diyos nga nagpayduma kakabsat, para yan ti kararwa tayo. Ita nga rudmut, iti rumbeng nga kanito. Nga magnatay kakabsat, yan ti pakayaywan iti Apo. Taday ta kakabsat, iti may salang nga panggep, no apay kakabsat, ngayon parik na iti Apo, iti nagdakilan nga ayat ken kaasin na, iti tunggal may sa kanya kayo. Una nakakabsat, iti maudi, Roma chapter 5, verse 8, aging gana iti verse 10. Ngem ti Diyos impatalged na, iti ayat na, kada tayo. Agsipod tay dinto, ang managbasol tay paylaeng, ni Kristo na tay, gapu kada tayo. Nang nangruna pa'y ngarod, idinto ang mapalinteg tayon iti dara na, may salakan tayto iti pungtot, gapu kenkwana. Tano, idinto akabusor na tayo, naikapya tayo iti Diyos, gapu iti ipapatay iti anak na. Nang nangruna pa'y ita, tanay kapya tayon, may salakan tayto, may puon iti biyag na. Kakabsat dayta iti nagdaktulan nga ayat iti Apo. Una nakakabsat ditoy, dati kabusor na tay iti Apo. Ngem gapo iti nagdakkelan nga sagot iti Dios, iti anak na ko na iti ipapatay na naikapya tayo kakabsat. Ket dayjay nga pungtot, dayjay nga gura iti Apo na punas. Amen. Ket kunana naaddaan tayo iti panakay salakan. Kakabsat nang nangruna pay ita kunana tanay kapya tayo. Adda kakabsat put-put-putan tayo nga namnama. Iti panakay salakan. Hantay ko man kakabsat nga ibatan pay. Hantay ko man kakabsat nga pakawalan pay. Nudiket di ko na ikutan tayo kasano kakabsat. Babaen day di panang ipagbiag tayo. Day di biag ni Apo tayo ni Jesus. Idta ko na ta magunod tayo. Day di kalkalikaguman tayo nga panakay salakan. Taday ta kakabsat iti gapu. Day ta iti panggep no apay nga natay ken nagsakripisyo ni Apo tayo nga Jesus. Tapno kakabsat. Mabiag day ta nga kararwa. Ket kakabsat magunod na day di biag nga
agnanayon. Na imbaga kabsat nga rabi iti tunggal men sa kanya tayo, dita kakabsat iti sao iti Dios nga intay nga nangagan iti daytoy nga rabi. Ket dawati kakabsat nga maminsan pa nga tumakder tayo ta idawat ti kakabsat no agyaman tayo iti apo daytoy nga nalpas nga ara ito. Dawaten tayo man tin sister nga jen tayo dala na tayo iti panagpara. Tumutay ang sa tayo yaman pinalpas nga arami ko. Ako amami nga nasabi mo Lord, yaman kami kadagito apo nga. Ang kami manin apo nga nang gamit ang kanito. Nga nang tad apo kada kami iti liwanag apo. Iti kapanunutan mi. Deto'y apo nga kami nangagan. Dito iting paay mo ako kada kami nga lawag apo iti nga sasaom tapnon iti kasta Lord maramit mi apo iti pagayatam mampay apo nakarukrukup kami ngem apo iti kayat mo apo nga aramidon mi ket adi ikarkarigatan mi apo tapnon iti kasta apo magunod mi apo iti ingkarim apo kada kami nga biag ket Lord amumi apo nga inikan na kami apo iti halimbawa isu apo dito anak mo nga ni apo mi nga Jesus apo nga isu dapat apo iti surutan mi ket Lord tulungan na kami nga maaramid mi apo babagin apo iti tulong mo ken nagiti sasaungen kami nga nangagan DJ apo nga maaramid mi apo iti pagayatam Lord kas apo dagiti kakabsat mi nga baro nga nalukatan tulungam apo isuda tapnon mapabara pay apo iti panagserbida apo ken kaket ije met apo nga may tultuloy da apo iti agdaydayaw ken agtulnog apo kadagiti nga sasaom Lord agyaman kami dagiti nga nalipas apo nga aramid mi ket sika apo iti kumadwa kada kami apo iting kami manen apo panagawid ket deti apo iti dawdawat mi tanga kanito iti nagan ni apo mi nga Jesus no natay kakabsat ti imi. Amen.